Ahanba magtada Salai Story Channel ki mahut sinjaduna Panthoi Mangang na mayambu taram na oksabaga loinana ikokno na khoiramjari ngasisu mahausagumna nungairaba Funga wari ama puduna lakjare wari asigi mamingna Laida amangba pot katlubi Leisabi wari asibu ibirakpana Athouba Meetei wari asi mayamgi mafamda kudol tamjari mayam punna taminarasi Nusibido Kaithelgi mamangda phamlaga leirakliba phana kuire Kaithelgi potpham phambi ini adusu adopa migi pot tamli Nusibido mana leigadaba insang napi singdu adum yenglaga phamli Ine sumigi pot tamna Nusibida amuk-amuksu yengli tanja aduda masananba khamen chatpi setpa nipana ha ama sagoldagi kumtharei aduga insang napi yonpham potpham mamangda tapna phamtharaga Ine Khamen se ai khar lauke nipa na ha duna khamen do lauke hek hairak baga nusibido khangpre khangna ine ai gido khamen leiba lakpane Leisabi ya khamen si mana laukradiya nangi di lem horoine ngasa ai khaina ungdana phamdana leiraga ine kaukthokhi tawrine ado ine khamen se ai laurage ine khamen se aina leiba hanbane aina dum lawjarake Karina, nang nalay bahal hai si kaino. Nang senek thada krabo. Se ine, senek se ay nahana pire. Sen hana thada baduda pot se pigada bane. Kariya. Pot hana laukshin baduna ne, laugadaba. Pot se hana dum laure ayna. Hai, noy ani ngay ko mukta. Ibunga, nasal se manarunu. Makok se, kakthok pagi layna ama laybani. Khamen se mangonda pithokro. Natrabadi matomta mayumdaga silayramni haujikan makok yaudaba angangsing sidine matomta yam sinaidana thauri yalaga kaino ine kok yaudraga thauri ka maini yandoino thauri do kok nani pandoido as hoi ine angau bisida pithokro khamen do yare ado thangjing siga pan siga oina pipiro ai gidoine nga ayai baduga tauge horendi phong sana Nusibido panga thangjinga da amuk yenglaga khudombi thillaga du ine aigi se panga thangjinga su leiba lakpane asisu aina larodabane wangthoi su yamna sauningna mama isi thangjingji da dolai namjinba kari haba sigida aigi mai se thangjingda namsinne ba nangwana namsilura Nusibina wangthoi gi makokta tap longna paikhi hai Masibu kamay daw na pino haywania. Hay, migi masak khangdaba ni pa do thado uni angaw binang ba. Wangthoi do inia da yenglaga kanna nokli wangthoi da nusibi adobo masak munna khangi. Nusibi do wangthoi ga nusinaba nupini adobo nusibi do thogdok amana maram oiraga wangthoi do masak kawkhibani. Nusibi do mayum da halakpagi lambida. Kaino ngasi ina tawrisiba. Khujin sisu itaine. Nate Magi masam do phoibada makok do khot khrazala asa ai sibo karamai na semdok pa yado no batawri sibo Nusibido tande mande peri turel mapang gilambi do yoksilakpaga lulu lauraba nunglengoi marakta cheliba ising marak aduda nipa ani ahum kanna iroiri namidang wairamdu Nusibido nipa sing aduda amuk yenglaga lausili Hangoi oina pokzaro noy mathang mapokta Laiden thengna ro Mina sisina di isingse Nipa khara da Nusibido yenglaga lehawi nipa amana Nokton Nusina trobasibo Mane ang awbise Mama na pang fuda phubi bade makoksi yadramne Adoine ekhoidaga lausilamise Masakna phajari siga tokthorokli siga ba Lawai, idi manyunga songthare iya Somda kaitheldani inena wangthoida khara pangbani angangdo mama mapana suningthi nungaina tawbidrabra karino magi maongsida handagi sum henjalakpagum tawri magi maong matawsi tasengna ngawdana chakhragadra khangdrei chasi inede loina khanglaga karigi mateng pangbidribano migi masani aigi imung nate mase
ai su po se loisina ba tawrage nang bu kadai dagi no ha makharom dai ni ne ngahan makhai pot adum leibado ine di senyek to khak lam dana loksin khibani na pot leiba mi di khangbi dra boire ine du nok na pot to loisali nungsibi gi khundani ahing nong yai ni khun laikai do gi lambi lamjau do mi amana samjit kanna setbagi makhol laikai gi mi singna taba amu haurakle imung amadani nungsi jaudu tumlambadagi phuklau na haugatlanga pudol amasu khali aduga magi kagi thongdu yenglaga thongak saidu lokthoklaga thongdu tapna hangdokpaga nungsi jaugi tungdagi mombina kadhai amu thok tawri banu hanuba nangna nungsi jaudu mapanda yenglaga tamnari shi amukta yenglugi tawbani pema di he duga yam thone imung dam ta sangbiro hanuba nangna irang adok yamna tawri du kari wakhandano ba ha kuri no mama Butta boy na kari amuk tawru so hai bano ha adu di imung da thuna sanglo ngai ko kok si mapal phau da amuk tali thok laga yenglam ke hanubi du na hanuba da laktana singsin ki namit khara ni haukre nong mawang thoi du thabak halak laga sagol du lapna khamlam laga inegi manak ta pham laga ngasi di laktabra ine angawi do ine do ngasi de posu isi sitabagum na yamna tanna men ta de dai bung pot yon ba mina khwai de gi tan ba se pot sita ba sini khangde hantak ti itoi na lakte na da na yek ta na lai khrabra khangde angang do ai di phana bu nok ning li na mi to magi mo ong do nang di kari gi nok ning li ba noi nu pa gi hauna bi nupi na bu tawra di ipak tapak sare ifa da phajare do nang su tawra ba za la ha taw bu di ibungo su pakhang mali ine adala ise ngahangi sono subidu natro hoi mani sida sanglak laga kuina amuk phamdana leidawri bani magi se leido poto kauthokli ni na ai sumatom ta khara ningsing bangam na ba sira do amatta haidrabani ine adumaina masana su khara ningsing batam halo ado nang na ma ngai ri sina kari kya ha ine madubu hangnadrasu yardubu phai kari su kaide da kai su kaide nang da pakhang oiramu nungsibi do hai humduna changlei aduga lukmai mamang da gitlaw na phamlaga ine aina leibala ise karino yengu yum da kari awat apa le hobano haibado ine su khara amuk taning singbiro ine thengna hanba kiyeba namidang sumjisbi amuk thengna neba wang thoide ngasai degi nungsibida yam thina sawba mana nungsibida yenglaga phamli karino pot na nangna leibala aga mi da ningsingo bo he kay nangna haido ha nang sigero ha nang gara ina wari sari se ha wang thoide ine da yenglaga amuk su nokli fana nungai ri lakna ba khamela pala thangjingla kobira hangamla allura yendemla hawaira phadigomla mairela torbotla khongdrumla karino nangna leidido hai ibungo nangi do ine ko ngawi ibema hairo karamba na nangna leidawrido nabung na maming loina pankhre aine yoliba singse nungsibi do lukmai da yenglaga ine noina haido amatta yaude noina haido amatta yonde wang thoido matomta marei ni man torise ine ai satna ba tawrage dadi ai su samjisit bidong thengani kiyeba ibungo nangsu ibi mana lakpa lambi sida han khidawri bra adu oiraga noi ani punna hanmina khrodana thengsu thengjilakle kai gino ine men mansu ta dana yare suran thaboiramadi aiki wang thoida nungsibida yenglam laga chatkre magi sagol du thauraga nungsibida wang thoida hanna phawba yengde lukmai mamang da phamlaga mana pamba potu da khudombi thilaga ine siga piro karigino maming di amatta haidana khudombi thilidia mina maming loina palamme posingse adoine nangi ni ngai sidiba se kaya gino ai tamlak lage se somda namidangi sak loiba ngairaga laipung phamana ha ahum nungsibina lakadaba lambi dogi mataida koina phamlaga itam sana laikai gi
फजरब नुपी कोकथोंग अमा लेरगा मीगी खुनगी नुपी अखोइदी करिगी कोइदोरिबा कोंगांगना अखोइ ता इतमसागी मसीगुंबा कानरब लेपुंग वारी सिदनी ता इतमसागबु लेपुंग फमिनरमलबा नुपादुमा ह लेकाई नुपी हेक्ता लौख्रिजे अंगौना सीनी कइनो लेपुंग वारी हाइसे मयाम अदो ता इतमसा नुपी कोइबा हौबसे कमाइना हौदुनो अइदी पुन्सिगी नुपी अमुक्ता कोइरक्ट्रिबनिना अइना पामजबा नुपीसे कमाइना हाइरगा हौरगा कोइदुनो खंगथि इतमसाना अहानबदा नुपीदुनो नंगसे पामहन्नबा अकनबा साबा तारे मागी ममांगदा मीगासे फुथाबा तारे अदो नंगबो नंगी अपांबा नुपीगादो लेजरब्राने हा नुपीगिदि औबा लोइना पामिदा तादा अइदी अइना हेक उख्रबा थीगेरा मुगेरा नुपीसिंगसे लोइना पामे ए ताइदमसा आदा लाइसे नुपी नत्रो अस अइदी नुपीसे पामक्तौरे माने नुंसीबिनी कइदौरगेबो अस नुंसीबिसे मसकसे फदी फजबने करिबा हजिकिदा नतैमदबो करिनोदा तादा कोइसु कोइनदना नतैमा काइनो हेरा अदुदि ngasai मखै एने नंगोंदा ताखिबा नुपी अमना मतौ क्रमना निपादा पामहनगनी हाइबा पक्ताकतु अइ ngasiदी नतैमगी ममांगदा नंगसि फुरगा ताकपा तारे इतमसाना अंगौदा दम दम लाउना नुसीबिगी ममांगदा फुथरे नुसीबिदु संगसिले हे कई नुमी फुरिदा नंगना हा नंगोंदा उसितबा वहाई खोंदा सिजिनबगी नि चल ए माना एंगोंदा करी हाइरिबा हा खुरा इतमसादा नुसीबिदा मंगकता सुजिल्लगा ए एंगोंदा खुराबा होय खुरा माना एंगोंदा करी हाइबगी फुरिनो हाइबा माना नंगसे अस्तोसिदा मसिगी वासे फजबो वानते माना हाइखिबदो अइना नंग कनबिरिसे मदुगिने इतमसादा अंगौदा अमु मंगका पैरगा किनगा तारगा मथुंगदा नुसीबिगी मरमदा अदुगुंबा वाहिबता सिजिनरबा नंगकतो कक्थलगा नुसीबदा पिगदमने अइ थिनबिररा हा नुसीबे यारनी खुरा नोई मरकता सेग्रांग मनम याम नंबम यावरे आई चले खुरा खुनम थिजिदि लोरे ngasai koknganga nawbagadi domina itamsa kibadagi usina turelda kumuba mana tasilaga family nungsibidu satkre angongna ngasigi ta itamsa gi poktaksidi pum loi bini ai ngarang da imana leibiba khudai ahanbase nanaga sejaraklaga shanthi marakta namsillakpa matamgi satnabini मोई मरीदा खुदाई लोइने सेली मतमसिदा खुदाई अहनबा सेतबा ngamba kaisa masanan banipa oirabani adubu wangthoidi खुदाई सेते खामेन चटपी अदुम सेली अदुगा खामेन चटपी सेतबा ngamba nipa haisa tarai banipa amadi natre matamasida wangthoise ina kaira khunba sagai amagi masamasuni aduga mahak namit khudingi makhongna nungsibigi khulladu phawraga chatli adubu mahakna namit khudingi कदाई द चलुरगा हलकली बनो हाइबदी कनामतन खंगदे इनेनसु हंगलुदे हंगफमसु थोकदे मीसु थबक चसबो ओइरमलबदी नोंमा अहिंग नोंगाई अमनी इनेगी लेकाइदनी अहिंग नोंगाई सुमजि सिलकपदो इनेदो अहिंग तुमदे अयुक योनब इंसांग नबी इसिंग जाइरी इनेदो येंदियम दो इसिंग दलुपसिलमलगा हाय तारिब्रा नोइबो इबुंगो माओ नोइबो मपालगा थोकपा याउनब्राने हा इतोसाना मागी कादगे इमा कदमता थोकतिये मेमसा ताब्रा कइदौरगे तामसा इमा न कौबदुदा नंगसु मपाल थोकतेना हागे तौबने इमा अखोय कनामता मपाल थोकतिये होय होय अंगांग सिंदो हौरकलनी तुमो यारे कनानोने आइगी लुंगाई थाफम मसिदा वाई सिलिबा सिबो इनेदो थाउमैदो पाइरगा मपानदा थोगले इनेगी लुकमाई फमफमदो लंबीगी हेक मताइगी कैथेल मचानी इनेगी नुपाने हिंगलिंगै लेकाइगी साबिरंबनी इनेदो मांगोलदा लेपगा कनानोने कैथेल मथक्ता वाई सिलिबा नुपी असिबो हाय
Atheng basida kanano ne ibe manangbo. Kaithel mayai da nupi ama urong sumsit asangba ama pairaga makhwang du kolaga masamdu yet oi nakal thadaraga mamai du samna kumlaga murum solaga wai kana sitli. Shit nana thambiram ke nabit khudingi sitpasu lakpi ke ahin khudingi lakpi ke molingai wai sitpi ke Ini do ki thiki ruma gi kaithel aduda tapna changlei. Hai, kanano nei bi manang bo. Namidang sida karino ne nangna tawri badu bo. Thenge nayum da chalo. Chalo. Nupi do makhwang do kona wai sit palepaga mamai du leba makha da yengna. Khonjel do isang sangatna. Aina wai sit pase. Nang kai dor hebno. Ha? Aina sida wai sit pase yada bro. Aina sida wai sit pase yada bro nang. Nupi da leibak makha da matinga tap tari. Ini do masado niglapna. Karino ne ngasi agi kaithel da tawri ba sibo. Kadai ai podol do. Yeng da di yeng laget amasidi. Karino mai sidi. Mutkir basina mo. Nupi da wai sit pa amo haurak baga ini gitong dagi masani pana. Ima. Ibungo. Ima. Kanano hujik kaithel dagi thokriba nupi do. Khangde aiso kanano haiba ibungo sadawna nganglaga su sawgalei aina kanano hanglubada mafam marang amata khangde mana ngangli do ima angawbi oiramlani lao sangasi ai hayeng lummaga yengi masak amukta khangdoksi ibungo natrabadi ai yamna hainaroi dawri masi nongan bage iniando wakhal nungai tabadagi kaithel phamdre nuksibigi yumdani Nungsibigi mapadu maningi thaibong mathakta khohi lokli aduga nungsibina makhada charudu mai chuga dabagi ngairaga phamli uthaktagi ibotona ibema nangbu sida leiranuda khoina chikpa tare baji yani ai sim lege yani nangi ngangna sangna ba yada badudani aini he phuri bado yum maningdagi mama pisakna ibema nana kanno soido bo thabak to tawnu hardi to kadabani Kadai, lao, tharoi si amukta kaksi. Numidang thongna ba. Ima, ai di baji sangiye. Baji na tawri thabak sa, aruba thabak ne. Soi ba hai sa, tawngam ponte. Ahaya pa sadana nang ngangdana layro ko dum. Aday di ay kum tharak lagi nang say soidra sarani. Kung sinan thagi tawida ish. Siram nida. Adune baji ay na haido. Mi sang de yare haise nang ngangna badani ne aina tagi tawrise mama na nungsibida manado leiraga tinglaga mathunda kawraga pukre sumangdani nungsibido mama na phubira male tharoidu kakna susur kapli moina samaina phuraga hatpa oiramni ekhoi sesu mangol dagi mama da chakhum thang ama pairaga thoglei nasin nanaw na tom pokpinang nasi khangau bro ha Mi lai khangdabi nang bisakta nungsibigi manakta phamthare khara jangsalu nangi nasedi kanana hatli hairiba ha nungsibida tharoi kakna isi natro numidang khudingi tamnari do men ta da bawa nganga noibema nase side ko nangi nase leite sikre isi si bai natro numidang da but olaga tamnai do hai Numidang da kanada tamnai hairiba maduna kanagi kadai dagi pau ha mina haina di chumabani ma aya ima ai ke kuthang su ima baji taroi kakpada kutta thang na su baji uthakte ibotonda khoi mahum da kokta amada khohi du yana kari karam hai tawdana layeng dawri bano khangdre dei chanu pi Khoi mahum siso khoi mahi chang dini hadakse ine do kaithel phamba haina dabadagi lukmai phamdaba numit phana haire nongmani nungsibido inegi manakta pot leiba lakpada lambida itamchado khudai setpana ha kharaga lambi gi mataida leipung phamrami itamchado nungsibina lakpado lapna ure nungsibido lambi da lakna lambi gi mataida hoba uri da panba lei apakpa ama heklaga oigi na chomda amuk chilli
Punsi tangkai amana Leisabi oina hingdoba. Aduga punsi tangkai amana mau oina. Ado nasom se yet ka oiga pulap chinsiladi akhoi nupi se kari haine mau Leisabi haiduro. Itam zada nuksibida munna yenglaga inausa noisidang hakta phamlam naha amana mapal thoge hairo taidamsa nupi leiko. Itam zada nuksibigi manakta sanglei itam zadu nuksibigi manada chilli balai edu yengli nuksibidu magi thokpa lei hekli itam sana khupa zama tawrenga sidi nang seisal ha ai bor haise khura mane leipung phambai khoidi phajaba su phajana khangi ado nangbu Leisabi su phare aiga koiner sidana kari bu khura koina ba haidi kaino ba nang ayam na koining ladi ai sida lepi se koina chelo adudi nang na ai koire dana dum koina ba haidi aduna te nukshinar se haba kari no khura nang ai se usitira ha nang ai gi sikhi ba ibung dalai ramadi nang ai ngonda usitri se usilamni ne nang gi sikhi ba ibung ai ba kondom nuksibigi mabung sikhi ba yobro ha ai nogi wari du ki ko ai tamsa awang lom da amuk toiba numidang da nupi ma lambi da wai toine silen amuk toiba aduda iche ne ai khoi ise khange da na khura sina oiba dai da na khurai bo to na he phui de as talle da masak si am pa mui ne tanja aduda wang thoi da makharom dagi magi sagol adu thauraga lakpada nuksibiga thengnei wangthoi da lambi mayai da sagol da lepaga lambi matai da lepliba nuksibida isa natro nangbo nuksibidu wangthoi da yenglaga ado kaidare habno ai oiraga itamsa do matomta korino masigi angau bisina atopaga kauna ngangna tawraga aina khambanbaga mata phawdrisina pambu pamdradi khambalbaga se swai swai launu mangkhiba jani hekta inaubo akhoi gi salga sakhang mai khang nabro ha khangnei nang kai doge habna loye kokti phajra lekhat pa jani wase phaniam pamlam bani kiwam yoksule mabung bu sikhre haibo machi bu butni haibo tu wasi khyau khau sung he wangthoi da nuksibiga lambi da lakli matu zom zom laupa sagol angobadu wangthoi gi tungda tapna inerakli nuksibina wangthoi da aikhoi ise ama sikhibado oidoine numidang tamni en haidumina ado aidi akhoi ise do kibagi mahutta amuk tang masak to uningli nangbu nasedu masakpu khangadrane but haisidi akiba saklon amada laktoine hek ubada phibamga charoidine khangde aidi kigera kiroigera iseda masak amuk tangdi uninge noi sedubu laikhidabu kyam kuirage khangde adudi masak su khangdaba karam kanda laikhidaba no su khangdaba ado inedi kaithel famdrabani ko karigi famdriba made adudi aidi kadaidagi insangna pi leidoiba karigi leiroidino nangdi inedagi sugen hendraga lao khullamale thaknaba khune kaithel su chauna phame pochai marang kaina phange mafam adugi khulladugi fajabadu nang uradine nang hansebu yaroi kayam lapke haise haibung kaishulapte khongkau kharagi mafamne nungsibiga wangthoi da sum lakpana moi anidu inege kaithel masadu phawrami nungsibidu inena kaithel famlamdaba adu ubada mahak yamna nungaitre nungsibidu inegi hangna chepna ngaraga lehoriba lukmai aduda yengna inege khullada lanthorei aduga makhoi anida atopa khul ama lansilei nungsibina chatna ado phattaba midi leitaba natro khul seibu aikhoi se hatkiba dumaina hatpa ngamba mi leitaba natro noigi sebu kamaina leikhidaba no haija ai adu su khangdi ibung mina de hatpa oiduni se maramdi man tamnari se misi sadana sibagine ba aduna ai aikhoi se da
But oina thoglaasu masakto amta yengninge. Aisa magi banaw na pini haininge. Natay sa wa mate hingang din ang sisa. Se. Ada kulngi hek sangpham da kulngi umang lai ama lei se. Asida hada ne amukta khrum se. Ha. Ai lai khrum ning de. Ai lai thaja de. Ihe. Nang na lai thaja ba haiduna amani dana. Adubu kulla sigi lai asibudi igai khumna bifam thokdro. Se, lau se. Nang na talasu ai khurum ke. Nang ai bungayo. Hoi, adubudi ai. Ado, ai di lai thaja de. Hoi, lau sang ase. Wangthoi da nungsibi gi mang thana chetli. Wangthoi na setli ba. Khamen chatbi da. Nungsibi da wangthoi gi tung in na yenglari. Wangthoi da umang lai pham gi sangpham. Una lan na hauri ba. Una na lairang china. Malem laimai bu kupli ba. Una akang ba marakta. Wangthoi gi khong thangli. Una singadusu wangthoi gi khongka puki na humdok na chenthokli. Adubu nungsibi di. Wangleng gi tung in na makok tu pairaga. Karino ina kok chikli se. Ibung, ay kok ham na chi e. Ibung, ay mai da turi ibung. Nungsibi da una marakta long na mamito pangthok laga hippaga lairi. Wangthoi da nungsibi da yenglaga. Karigi, ay na nangbu hundok laga. Ahen ba thiga doina thawai. Ay na nangbu patriba phawba layeng gadori bani nungsi. Lau, lai gi singse. Nangi khanau da likla masum ahum thadake. Wangthoi na nungsibi da umang lai gi lai sang manak phawba pamlaga pusinbi. Laipu ahal amasu leirami. Ising irik ahum do pithak labana trawangthoi ba. Pithak leipu. Mahakla. Nahak na hairi ba ijan dupi ado ha wangthoi. Mahak sini ipu. Pare. Tap na tham. Kari kamay tawdana magi anabasi hawki bani haba wangthoi. Ibu dhawgi mangsida wari do amuk taliyo. Wangthoi na nungsibi gi hawkraba wari ipu dalirei. Ngasidagi sahi ama khara helak mamangi thawdokni nongmani. Nabi masa khara thambal kauba khul amada lai khurum luraga halakpagi lambidani. Nungsibi na leihauda. Ita, ada laisang ama lerise yamna phasai. Masida laisingsa khara katlamse. Atopa laida katkraba laine. Madu pharoita. Kem tawroita. Agi laidudi atopa laine. Aduga sina lai amane. Tharona. Madu phate ita nungsibi. Lai haibasidi asengba khakta makat kadabane. Lao, chanaba tawse. Lai gi lai chapmane. Aduga laida katba haisidi. Thamoiba senglaba. Isana paamna katningbada loina katba yai khale aidi. Leihauna. Itana katninga sukatlo. Adubu aidi katba yauroi. Tharona. Ita nungsibi. Lai haibase ama khakni hai. Adubu lai da katpa yaba yadaba mayam amasu lei. Lai amada katpa yaba polam atopa lai da katpa yadaba mayam amasu lei. Aduga atopa lai da katluraba pot ama lauthoklaga atopa lai da amuk katpa haibase aidi amukta thengnaraktri. Ahal laman singna tawhaide so hainai. Nungsibido sauna. Noina kiradi itomta oirasu katke. Nungsibido sauna umang lai dugi lai sangda. Atopa laisang da katluraga purakpa laido. Nungsibina laisang aduda katpa pusinki adubu. Laisang aduda laipusu leiramde. Kanagumba mayoy amata leiramde. Leihauga tharogado nungsibibu kauraga leihawi. Numit kharanigi matung umang lai adubu chahigi lai thoram tawbada. Nungsibina laida amangba leirang katlambagi. Tamthiraba laiphaw ama phawraklami. Laiphaw aduda lei amangba katlambi haina. Amaibina chaiba thangba hawraklami. Hai, tajau henang. Hai ba indabi. Natagi nawa tadabi nakanbi. Lamkit bilam hai bi. Napudhaw da hai zo. Yaroi lauroi pudhaw na. Hai ba indabi nang dingaw na pay na chalo hai ba laidoi pudhaw na. Ipana naral supam de. Ipana nawa sutabi te do.
nasa laktuna haijau langjau kapjau madusu illoy ngangloi hay makhapang na chatpinang umanglay adugi ipudo matomda wakhal khradi khanki adubu kanana kari tawramba haibadadi kanasu khangba ngamkhide matam khara leiraga nungsibido hanaga manandaba maong mataw wangang sangang haurakle tharoga lehawgana su nungsibido haiba inde tinkhet laikhetli haiduna nungsibigi ahal lamanda phawba haibidre nungsibina tawrakliba adugi maram ngasidi nungsibi wakhal phasana choire numidang but lai saduna sumjit pairaga legaigi kaithel legaigi lambi ayuk nongandringai taru tanana thamlibani haiduna waisitba haurakle numidang nungsibibu thengnaba midi but thoe haiduna kuire numidang mi mapal thokna khidaba adubu numidang da lai sari base nungsibini haibasidi mamaga mapaga khakna khangi nungsibisu numidang khudingi waisu maning tamna adum sisaba kuire aduga wangthoidi nungsibigi nungsinaba nipanina kuire mahakna nungsibibu umanglai adugi manakta amungtang punaba hotnarakpa wangthoine ipuda wari liba loiraga kuidri ipu mama nabi tharoga lehawgana maramse haidorokpa aingonda aigi maongsida moisu kona haujikta ningamlaktraba male nungsibigi imaga ipagana tharoga lehawga lai khurumba chatluba numitagi mahakse sumaina toba haukhibani haina aingonda wari lirakhi adudagi aina lehawgi manakta jatuna kupna hanglubada ipugi laisangsida thokiba thodoktugi wari kona thangda lirakpani ipu amai biduna hairambani laida amangba katlambi nupi ado masak khangdokri phawba lai tharam amata tawbikhino ipu dhausi phajana saure karigumba mioi aduna ipu dauda amuk khana lai tharam tawraga aran ahi ngakpinaba haijaba laktriba phawbadi lai thong hangba yakhiroi lai tharam tawba yakhiroina chahi haire lai thong hangdana leirakpa warau porau chawba umanglai ni lai thong si hanglubada ipu dau saugani amadi mahakpu si thawaidaba haina laukhiduna napi masa adugu ipu dhauna ipu dauda laktuna haija nonjabagi amadi ngakpibagi tanja pibi khidabasu yai aduna chahi ama loluraba lai thong ase nupi masa aduna hangdok hansi wangthoiba afaba lai na mi hatpa haibase ekhoigi lai di tawdabani mi na changba kinaba laifam ama haibado aidi oheningde wangthoiba nupi masa asi mathwai kansi aduga laida amangba polam amata katpa tawhoide haibasi masu ija nupi asigi haktaktagi khangdriba mi oisingna khangna chatpasu oirasano ipuda nungsibida nungaitana yenglaga karishu leitaba wani de haibi yaroi adubu mamanabi singadusu pukjel pingmali yade haibadu makhangli ure adu oiba tarabasu migi thawai simasu confirm thoktra moibo ha phare wangthoiba nahakna umang laigi laisang charakli base masingdi phana yamlamnani do ha ipu nasagi de ngamjaba khara khajik ado kathokjabani ipu aina leijadana tawjabana sate nahakna leita tawjariba thabuktunani ngasidi khul kunthra hena lai haraufam laigi laisang leire amaibi kaya sintha lambi pibire nahakna masibuni hingnabagi lambi pibiba hairibase aduga isha nupi asina lai khurumluriba laisang adusu ibungona kacharamba laisang adugi sangaba namit adugi laine mafam asida katlamlibase ibema asina aigi pudauda kasillamlibase phare ai se amada ibemagi katkadaba polamsing adu irake aduga lakliba irai namit asida isabu nahakna mafam asida amuk puduna law hoi laksagi ipu wangthoina nungsibida yenglaga khubak ani ahumlak khuki miku phade wangthoigi phajaraba sagol angawbado laisang tamna sensilai wangthoina nungsibi aduba sagol mathakta masada nga handuna pamlaga thauki somda ineda nungsibigi yumda phamli inena pisakta khohido yamna pirakanu noi kaithel phamdaba kuire senyek leite pisak
Hoida, isena leiba kanda adum piro kaidobage. Nasa nupibo pot leiba sakhi haribadubo. Matam se thiengladra haibanida halaktribase. Ise wangthoina senajaramgani. Kuirabani. Mana umanglaiduda amuktang punaba honarakliba matamse. Aiga mapagana laifamduda punaba kayarakni honariba. Phuba phawbo phurabani. Adubu isa waraga toi oide. Masadi phajana kalle. But janglabanina. But yaurabanina. Ngasidi pisagna ineda numidang Laikai khulda samje sitpi. Thabak phabi but ama leibadusu masanupini haina haidorakle aduga wangthoi adusu nungsibigi mathai thaina dagi nungsina jarakpa nipani haina wari lithorakle adubu nungsibidi makokto bera laikibana kanano amata menman takhidrabani wangthoina kanano khangkhidrabani is ki henumito pisak aidi haujik phawba kaithel phamdriba sini bema haujik na mabu kadai da mulairam dawriba mamdi mamsilakli tawriba se pisak he kawin he wangthoina senei haibani kwa pisaki sumangda wangthoina nungsibida magi sagol mamangda pamlaga sagol du thaujilei ineda wangthoi ubada momonok na haraujei iboton so wangthoi gi sagol gi matungda tanarakliba oiramale iboton du sor thabet hona sensilei aina sagol da kita yauraki hairaga ai khoi gi wangthoi sidiba khumdabi Aidin hekta thauge haiwane. Tinga loina ore ai. Namidang ni. Haujik nungsibisu wakhan khara lakla male nungsibidu. Uiri. Mangkol masida phamna phaklangda ngaraga. Wangthoina ahal singda makut masa haiduna khadang nomlibadu. Tarang amada yengli. Wangthoina ahal singda makut masa haiduna. Khadang nomlibada. Tarang amada yengli nungsibidu wangthoida. Wangthoina ahal ahumaduda lakliba irai namita sida aikhoi punna umanglai aduda chalaga asengba laigi hairu khara kathokluraga ibudawbu thamoi sekna khuruminero simaya bisakna hoi isa se aikhoi gi thabak senbada masagi asinba thabak kaya tawjadrabani se inena mi amagi thawai kanbiba haibase laina uribani bisak Lai athen poti aina loina singani pisak ibotona adu wangthoi nangi sagol se ai amukta thogedana so amukta piro baje sagol gi so se atai kari sunate sanga buluna chana tawbiba masa makhoi gi so ne ibo nang sina chumba ngakta he ngangladana ba iboton to masan pida yenglaga Kari yai na ibungo kita wiman khangloi. Ha ibema. Napa ni hene khangida. Basi. Ikai ba khara khango. Ai do. Lai de hek khurumbaga adum bisakna. Adum kaidoraba. Ha. Inena. Hangura no noisu. Mami se ibungo wangthoi de yengli baseni. Ibotona. Haujikan gi mi singse. Sum pangsilak badawna loina hek tawrodana dok lawni he luhong thopidana ba ngai ngamdabra bunoi wangthoina silangduna nungsibida ibugi manakta laisangda puduna asengba ngamjaba athenpot khara kacherami ibudawgi laithongsu chahi amagi matungda hanglenga sidi matam khara haukhre ine su kaithel phamle ine khaktana tana lagaigi mau anaubi mari manga amasu kaithel fafam phamlakle inegi manakta Nongmani itam sado magi leipung phamda matongta tumina phamlaga aibu mi gi taklingai eina pamjabu nupi makhaidi mi na sum lokhi ta thotpi natra kaithal karakli se pak panatra nupi siga lakli base masigi nupi sidi aina logi khanwa nupi duni ne pak pana lokramali ne aina sintak loi oiringai mahairoi singdi Aina pamjabu nupi singje loina satana lawkhredo itam sado makokto pairaga pakpaga nupi gada mayado higatlaga yengli pakpane itam sada lawsilami khurumjari ojabu nanaw nupi sibu karam tawge hatada hoi thorabegi masa sidi toe ai ngasidagi mingonda tapi tabi ba loina toe ai da hana muta nupi thire khuge
ai nupi thiba yadri nupi amuk thiraga ai gi nupi dagi hena phajaba nupi ama mu thuglati ai madu amuk pamlakani aduna ai nupi thiba yadri nongma nungsibida wangthoi gi sagol mamangda tonglaga wangthoi ga lai khurumba chali nungsibina wangthoi da ta wangthoi anau balai sangneba ngasi sanga doisa aduso nang lai da kacha balai sang hoi anau bu umang lai lai sang ne hauji aina aikhoi gi amai bi singsa thabak loina chil haladam ne khul khudingi lai loina harau haladam ne adudi ngasi lai khurum luraga noi gi yumda adum chaladabani ko ide nangna dumain harapadu ne aina ne chahi amangai rlise ado aikhoi gi sanabida yumda hekta nupi chensin basi yade aduna atopum phama mada chensilaki aina nangdo moi anida sagol mathakta punna nokmina duna sagol do tapna thangmina ki